17 шықәса раԥхьа, нанҳәа 26 2000 шықәсазы, Аԥсны аҭоурых азы иаатит даҽа ҭоурыхтә даҟьак. Усҟантәи Урыстәыла Ахада Дмитри Медведев инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи жәларбжьаратәи азхаҵара роуит. Урыстәыла аганахьала Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара ииашаны ҳтәыла аҭоурых аҟны акрызҵазкуа хҭысхеит. Аԥсны иаиуит аҭынчра, ашәарҭадара, аҿиаразы алшарақәа. Иахьа аԥсуа жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит амш хаҵара ду. Амза 26 уи аԥсуа жәлар зегьы ианакәзаалакгьы иззыԥшыз усын. Убри аус арааигәара илшеит Сергеи Уасил-иԥа. Абри, нас, апризнание ҟалаанӡа хымш-ԥшьымш аԥхьа, ну, ҳаиқәшәон, ирлас-ырласны ҳаиқәшәон. Убыс иҳәеит убысҟан: «Нодар, абра ак сгәы иҭыхоит, аха ҳәашьа сымаӡам, иаашәычҳароуп», иҳәеит. Сара саргьы гәҩарас исыман ус шакәыз, аха нас, ишыжәдыруа еиԥш, амза 26 рзыҳәа ажәлар дҩрылагылан, абас рылеиҳәеит: «Илшаз рацәоуп, Владислав Арӡынба аибашьраан нас иус ҟаиҵеит хәба ҳәа. Аԥсуа жәлар рхы иақәиҭитәит». Аха убри нахыс аџьабаа дуӡӡа збаз Сергеи Уасил-иԥа иоуп. Убри иџьабаала, ихатәы контактқәа рыла, иҟазшьала, насгьы аԥсуа жәлар рџьабаа иахәаԥшны, Урыстәыла дуӡӡа азхаҵара ҟарҵеит. Убри сара иазысԥхьаӡоит, Сергеи Уасил-иԥа иџьабаалоуп ишыҟоу. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иалнаршеит ҳтәыла алшарақәа инарҭбааны рхархәаразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. 2008 шықәса рзы Урыстәылеи Аԥсни рдипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара рылаҳәан. Иара убасҟан иӡбан ҩ-ҳәынҭқаррак рыцҳаражә ҳәарҭақәа раартра. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳажәлар шәышықәсала иззыԥшыз ари ахҭыс ус баша иҟалаз акы акәӡам. Ишдыру еиԥш, уи аамҭазы ареспублика адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа зынӡаск иҭышәынтәаламызт. Аԥсны анапхгара еиуеиԥшым авариантқәа рыдыргалон Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа аҭышәныртәаларазы. Аха Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иҟәыӷареи иполитикатә харахәыцреи ирыбзоураны Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы аӡбамҭа рыдыркылеит. Ну, прежде всего хочу поздравить народ Абхазии, хочу поздравить народ России, между прочим, поскольку признание Республики Абхазия, которое пришло в конце концов благодаря активности, настойчивости людей, народа России и Абхазии и руководителей наших стран. Мы сейчас находимся здесь, в мемориале Сергея Васильевича Багапша. Его роль в этом трудно переоценить. Вы знаете, может быть, это прозвучит странно, но мне кажется, что Абхазии повезло. Абхазии не повезло, что президенты Ардзинба и Багапш так рано ушли, но в истории Абхазии повезло, что они были. Потому что то, что сумел добиться Владислав Григорьевич, мы сегодня в год 80-летия, год Ардзинбы в Абхазии, наверное, не смог бы сделать никто другой. Он объединил народ и победил. А то, что сделал Сергей Васильевич Багапш, наверное, не смог бы добиться и Владислав Григорьевич, потому что Сергей Васильевич имел уникальную способность даже из противников, даже из неверующих, даже из врагов делать друзей. И он это сделал. И благодаря ему его память, это, я уверен, будет навсегда в Абхазии святой. Ҳажәлар шәышықәсала иззыԥшыз ахҭыс ҟалеижьҭеи абар 17 шықәса ҵуеит. Сынтәа 14 шықәса ҵит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара зыхьӡ наунагӡа иадҳәалазаауа Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Аха ари амш аҽны есышықәса иҳаҭгәын иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра. Избанзар, ахааназгьы иҿыцәаараны иҟаӡам аԥсуа жәлар Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иахь ирымаз агәыбылра. Алиас Корсаиа, Авраам Окамкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.